нунал ортчыса, зоопаркын покчиос понна нимысьтыз экскурсия усьтӥськоз. Пичи нылпиосты тодматозы пӧртэм пӧйшуръёсын но тылобурдоосын. Али татын нимысьтыз дасяськонъёс мыно. Пӧйшуръёсын пумиськонъёс, шудонъёс, викторинаос но бадӟым концерт. Нырысетӥ классэ мынӥсьёс понна зоопаркын ужасьёс «Первоклассный зоопарк» нимо программа дасяло. Покчиос шутэтскем сяна тодон-валанъёссэс но будэтыны быгатозы. Тае лыдэ басьтыса, зоопаркын нимысьтыз кружокъёс ужалозы. Мы увеличили с этого года наши кружки, которые в прошлом году у нас их было четыре, в этом году у нас уже будет шесть. И самое наше хорошее нововведение в том, что к нам теперь могут приходить детки от 2 лет. То есть мы сделали курс для самых маленьких. От 2 лет, я думаю, что мы их тоже, наших малышей, удивим, и у нас есть что им показать. Нырысетӥ классысь покчиос понна экскурсиос 20-тӥ куарусёнозь радъяськозы. 8-тӥ куарусёнэ, зоопарклэн вордӥськем нуналаз, татысь куноослы выль пӧйшурез возьматозы. Со соболь. 8-тӥ куарусёнэ милям зоопаркын усьтӥське выль экспозиция. Отын улоз соболь по кличке Шухер. Со туж шудӥсь. Али со улэ ветеринаркаын, малы ке шуоно солэн коркаез али лэсьтӥське. Букваосты тодӥсь но лыдӟиськыны быгатӥсь покчиосты зоопаркысь нимысьтыз книгаосын залын возьмало. Татын нылпиослэн пудо-животъёсты утялтон, соосты сюдон, пӧйшуръёслэн улонзы сярысь тодыны луонлыксы луоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.